Täna mu värsid on vihased, vaadake, usklikud, uskvatud, noored ja põdurid. Täna mu värsid on vihased, nagu kaasa sektorid ründavad Iisraeli sõdurid. Kuniks mu keha vabaduse samba sees lugu nada, saadab värsid nende sõtta. Piigi hoope mu südamesse, torgatakse mitu sada. Kui veel kord peaks leinema, mõndord kasti läinud sõpra. Vaata, aasta on 2015, need keelud ei tööta, need käsud ei müü, tšork, come on! Propaganda ei kanna, sai valda, et fentanyl, eike ei küül, eike ei sur, natüür mort. On nagu su poliitika surmarüüs, natüür tšort. Need värsid on peased, natüür tšort. Pole tööd, otsin, uuret on tööd, rotsin. Kui tähed tööd, rööv, linna lokin, pole tööd, otsin, uuret on tööd, rotsin. Kui tähed tööd, rööv, linna lokin, teid suur linna teid. Ja nüüd ma tulen koju mööda sõlen, mul selja taga pabil on põlen. Tea, et see siin on mu piha kõne, nii et põle, põle, pabil on põle. Nüüd ma tulen koju mööda sõled, mul selja taga pabil on põle. Tea, et see siin on mu piha kõne, nii et põle, põle, pabil on põle. Yes. Näe tööd, tööpoolest need on unetu tööd, kas jagad matsu? Ma pööran need tööd su vastu, ma tean sa trajektoori. Lööd nokki sind rohu tänava pöördel, meedias tragöödiat röövel. Come on mees! Ka minu tragöödiale mööda, isa jõi end surnuks. Ema töötas end hulluks, pohkus röövel. Vaata, ma ei pane kitse, näe mu käed on siin. Lase ka pool need raudu panna, sa saatan. Ma lihtsalt ei pane kitse. Come on, siin riigis kriminaaliks saada on lihtne. Sõrm on tragöödia, mille peab skaala on reete. Aga soodra tööga mööd saalan Hitler. Rassiviha, klassiviha, natsiviha. Asib sinna, orinaks tassi, see on kontrasti viga. Mister, minister, see su jut on vasti kila. Ma näen see bluff, mu käes on masti rida. Mister, minister, see on massiviha. See on massiviha. Pole tööd, otsin, uuretu tööd, protsin. Kui tähed pöörd, rööblina lonkin. Pole tööd, otsin, uuretu tööd, protsin. Kui tähed tööd, rööv, linna lonki, teid suur linna teid. Ja nüüd ma tulen koju mööda sõlen, mul selja taga pabil on põle. Tead, see siin on mu viha kõne, nii et põle, põle, pabil on põle. Nüüd ma tulen koju mööda sõlen, mul selja taga pabil on põle. Tead, see siin on mu viha kõne, nii et põle, põle, pabil on põle. Yeah! Aitäh! Suur tänu teile! See on see narkotsaar, kelle poole me niimoodi kogu aeg püüame, kelle me ühel peal ka vangi saame. See on kõik bullshit. Iga kord, kui Urmet Tambre seda ütleb, siis öelge talle, et ta valetab. Sellepärast, et kogu see ülemine osa, kõik see, kes ei ole sõltlased, kõik see on väga vahetatav. Pannakse ühed diilerid kinni, tulevad teised, tuleb pannakse üks varustaja kinni, teine, üks tootja kinni, teine. See on kõik täiesti sujuv. See on nagu iga äri, see on kõik üks kõik. Ja ainus võimalus, kuidas nõudlust vähendada on see, et me peame neile inimestele pakkuma toimiva ravi. Siin on ikkagi, see on veel üks aspekt ja ma ei saa seda rõhutada piisavalt palju, et oleks rõhutatud. Sõltlased ei ole mingi inimese alamliik kusagil kaugel või kusagil, mõtleme, kusagil Kopli liinide lõpus mingisugused täiesti teiste triipudega olendid. Sõltlased on kaaskodanikud, suur osa neist on funktsioneerivad inimesed, neil on õigused, isegi kui neil ei oleks funktsioone, ikka on neil õigused, aga suurem osa nendest on täiesti funktsioneerivad inimesed, nad on nagu puudega inimesed, nagu iga teine grupp, keda riik tunnustab kaaskodanikena, aga millegi pärast sõltlaste vastu meil peitakse sõda ja kaaskodanike vastu sõda pidada ei tohi ükski riik. Amen. Thank you.